Ale, ale. Jadi nungkak cara suara cang pidan dong. Suksma. Wih, luar biasa niki. Ki tumben tiang ngayah niki selid-selid karena benjang odalan nggih. Nggih, pateh tiang masih odalan benjang dija kadén. Mai benjang purnama seluruh dunia ngodalin. Ada odalan tugu, ada odalan montor, ada odalan batu. Bali ini mulai hebat, kayang montor modalan. Tumpek Landep. Montor modalan pidan, nak sing taén nak ngodalin montor Tumpek Landep, montor sing ada pidan. Jani odalan montor Tumpek Landep spesial ngodalin montor. Tapi gumi Bali mula gumi luwih, gumi Bali mula gumi hebat. Hari Raya numpuk. Wih, Idul Fitri numpuk. Nyepi. Kayang né Galungan. Tugas niki Nyepi ketemu Tumpek Bubuh. Tumben sing ngaé bubuh di Nyepi karena Tumpek kebarengan ngajak Nyepi. Pidan Tumpek Landep ketemu Nyepi. Pidan taén Saraswati ketemu Nyepi, kayang niki ben numpuk Galungan ketemu Buda Kliwon. Numpuk di Bali. Oh, nak kéweh ngomongang gumi Bali cara mangkin. Tiang berpikir makanya begitu rina ngayah dikiring kayangan Ida Betara, "Ngap, Ngap, ngayah, Ngap," gitu. "Ngayah, ngayah." "Cén fotoné?" "Adi bé nagih foto, nyén nawang foto ci mejas teka nyén," gitu. "Sing, foto biasa, foto biasa." "Nyén adané?" "Sing nu madan Wayan Agus Golden Sengap." Tiang berpikir yo, liu madan Agus, soroh Agus sing bermasalah. Agus Buntung di Lombok bermasalah gara-gara fisik bisa dirubah, materi bisa dicari. Agus Air Keras kena masalah gara-gara nyiram pacar dengan air keras. Kasus. Gus Miftah gara-gara nepuk dagang es liwat. Masalah. Gus Edi ugané cepluk beri mob to, ulung di Tukad Bangkung. Ugané di Gianyar bin Agus kena tusuk uling di Banyuwangi to. Terakhir Agus Golden Sengap kalah pilkada. No nasib adané to, nak cang sing kalah, cuman suara agak kurang ugan to. Makanya suud madan Agus Golden Sengap, gold artinya emas, den artinya raden, Raden Mas. Tiang darah ningrat, darah biru, karena yén gebug bunguté pasti pelung warnané. Darah biru to. Makanya mangkin demen atiné Kendel Bayuné, pih, luar biasa liwat di jalané musim nganten di Bali, jak seluruh Bali nganten. Nganten, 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 nganten. Zaman nak ngaben di Bali, ngaben, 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 ngaben. Kéto makmur gumi Bali né, nyak pariwisata maju, nyak pariwisatané mundur, nyak pariwisatané sepi, nyak pariwisatané ramé, jak mayadnya sing pegat-pegat. Itulah hebatnya iraga di Bali, tidak pernah terpengaruh oleh segala situasi dan kondisi, tetapi bakti ring Ida Sang Hyang Widhi tetap menjadi prioritas kita menjadi jatma Bali sujati. Nak Bali. Maka sing ada nak Bali mayadnya atau ngaé lacur sing ada. Ada nak liu orang, wah, banyak kejadian di Bali karena ruwet berupacara. Itu akhirnya orang Bali banyak yang bunuh diri. Ada kejadian. Ané bunuh diri to ané sing mayadnya. Ada bin dibadain ngono. Ini paranormal nih, sing paranormal, parah normal. Nak parah hidupné pidan, normal kapa-kapa hidup. Kéné ya betul. Ngap, ngap. Kuang macaru Tukad Bangkungé. Adi kéto, liu nak bunuh diri. Sing ja macaru kuangan, kuang enepin jembatané. Karena tega ba makecog ulung mati, coba enepin to. Sing Tukad Bangkung, Tukad Kucit. Iya bener di Bali pidan sing ada jembatan tega-tega, pas sing ada jembatan cek, cek. Betul jelas. Itu makecog lung nyah naké. Jalan pidan sing ada jalan. Jalan pidan nak wuk-wuk tur jumah tiangé. Matakon bisa. Coba aja mulih jumah tiangé bikin dog, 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 dog. Liwat nak iya jadi. Mangku bin tepuk kéné. Ka pura, neka di pura sing perlu ngerengan mantra langsung. Oh, mati dia. Langsung otomatis bisa mantra ngejer. Karena jalané wuk to. Liwat jalané jumah tiangé di désa tiangé mulih kerja ke Mangkuné bisa ke pura 12 menit. Yén bilang, ke di pura jani, "Mangku swastiastu, swastiastu dé." Coba jalané jani becat-becat, "Swastiastu," gitu. Bu, mati mangkuné besut nglénéng. Makanya zaman jani sing ada orang jero mangku, sing ada ku. Halo. Zaman jani to. Aget sing Ratu Pranda takonin, "Kuda?" Mangku ngiring Ratu Pranda sing kuda. Gitu. Ku ngaji liwat ji. Pak Guru liwat pak. Gitu. Mabarengan mamargi. Ji kuda, Pak. Nak kéwang aja anak jani. Nak campa-campa bangké lah mané. Makanya cara mangkin lan bareng-bareng kéngkén antuk, sapunapi antuk nyaga taksu Baliné, iraga turis teka ke Bali tidak semata-mata hanya membawa dolar, banyak turis yang datang ke Bali hanya membawa masalah dan sampah. Kita jadi orang Bali harus selektif melihat perkembangan dan situasi yang ada. Iraga harus tuak nih. Makanya zaman jani cek iraga ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris pelajaran. Bahasa Mandarin, bahasa Mandarin, wah, bahasa cek aja genep bahasa Bali sapina. Bahasa Bali malu pelajin, bahasa Inggris pang bisa, bahasa Mandarin pang nawang, bahasa Spanyol pang bisa, makejang bahasané.